Akomera avuga ngo ati sinzi nimba bino bintu nabisobanuye neza, ati Vini Junior azokwama mu kibuga mu gihe cyose azoba yiteguye, agishobora no gukina ku rwego rwiwe rwiza. Kuvuga ngo amajambo yavuze ko mu gihe tuzobona izina rya Vini Junior, umunsi wose azoba agize akazoba ari mu bihe vyiwe vyiza cyangwa akomeye, nta kibuza na kimwe cyo gushobora kuba twumva izina rya Vini Junior riri mu kibuga. Yanavuze amajambo akomeye cyane aho nashaka abaza ati Vini Junior, mu gifaransa niwe yavuze ati il est exceptionnel, ati si on veut gagner des titres, j'ai besoin de lui sur le terrain, pas sur le terrain. Arangara avuga ati Vini Junior a écrit l'histoire ici, il nous a donné des titres, ndavuga ngo Champions League, il a besoin du Bernabeu et du soutien des fans pour montrer sa meilleure version. Uvuga ngo urumva ko amajambo yavuze ati witwa Vini Junior ni umwe mu bakinyi uvuga ngo b'ibitangaza, canke ati yanadufashe gutwara ibikombe, harimo n'ibikombe uvuga bitandukanye vya Champions League kuri bibiri. Rero ati Bernabeu irakeneye nde? Irakeneye witwa Vini Junior, ati teza kugira ngo bashobore kuba banamushigikira, banashaka kugira ngo ashobore kuba yerekana version yiwe nziza muri ekipe y'u Madrid. Rero ngene kuba ndaba icambere kiravuga ngo uwitwa Ruvara amaze kuvuga ko izina rya Vini Junior, ko twa Xabi Alonso bavuze ko azaramukinisha, avuga ati no munsi terekanye na miliyoni ko asohoka, ariko no munsi akaje kuba avuga ngo azokwama ari mu kibuga mu gihe azoba ari mu bihe vyiwe vyiza. Aravuga amajambo akomeye, aravuga ko yarabafashe gutwara ibikombe bitandukanye, ati Bernabeu iramukeneye, ati kandi bateza ko yamushigikira. Ko twumva mengo Vini, uno Alvaro aje ashobora kumuha agaciro gakwiriye nk'ako yari afise. Ubwo Vini Junior coba cogeje ushobora kuba tumubona agarutse kuri ya version yiwe nziza, nk'uko n'uwitwa Alvaro yanabivuze, aruse undi muntu aza ko kamushigikira muri ekipe y'Real Madrid mubona y'Isoro. Navuze ikintu kimwe giti uno Vini si umukinyi mubi, uretse ko kamere yiwe ari iriko iratuma abantu babona nkaho umengo n'umukinyi mubi. Eske Vini uno musi tubonye ko ari mubi, ko tutigeze tubona ububi bwa Vini kuri Carlo Ancelotti? Impamvu rero tutabonye ububi bwa Vini kuri Carlo Ancelotti nuko Carlo we yari azi ukuntu ategerezwa kubana na Vini, yumva ko ategerezwa kumubera umuvyeyi, yumva ko ategerezwa kumubera papa wiwe. Carlo yumva ko ategerezwa kumubera umuvyeyi Vinicius Junior. Umuvyeyi rero ntajana na nyabahururu, nabonaga umwana arakosheje ngo aca amucira inkoni ndende, ahubwo amucira ngufi kugira ngo mufashe kumwereka ivyo yakoze ko atari ibintu vyiza, n'ejo bundi ntazabisubire. Natanze akarorero kavuga gati umwana arashobora kuba ari igisuma, wo muvyara igisuma, imwe mu y'ubusuma nta n'umwe atayanka, ariko wa mwana nyene w'igisuma kandi usanzwe ubizi, ejo usanze ahantu ariko arakubitwa yivye ahantu, uramuvugira ati ndekera umwana. Ati nimumwice. Nimunyicire umwana, ndekera umwana, kandi uzi ko yakoze amakosa, yakoze ibihano. Eka nubwo wosanga yishe, uravuga ati nimunyicire, ndekera umwana. Kandi nawe nyine akoze ikosa ryo kwica, uriko urumva uramugwanira, uramuharanira, kuko uri umuvyeyi, urafise ujya mutima w'ubuvyeyi, urafise ujya marangamutima y'umwana wawe, ukavuga ati umwana wanje, ndekera umwana. Naho yego nivyo ikosa akwiriye nawe nyene guhanwa, nawe nyene akwiriye gukorerwa nk'ivyo yakoreye mugenzi we, ariko ndekera umwana, ukumva nyene ko ufitiye ikibaba bw'umwana wawe, bakurekera umwana. Rero Vini akwiriye umumenyereza amufata nk'uko, kuko Vini ntazigera areka gushwana, Vini ntazigira areka kuvuga. Ariko ico maze kubona kuri Vini, kujya kuvuga kwiwe nta mutima mubi burimwo. Vini ashobora kumva ayidogera ati Xabi Gonzalo ntariko arampa imipira, ariko biherera aho nyene, ntuzobona bibika mu mutima ngo ibihe vyose ngo bizokwama ngo ari uko nyene. Oya, Vini akintu ujya mumenyereza amuba hafi iyo ibintu bitariko biragenda neza, amenye ukuntu ashobora kumuganiriza no kumuyagisha kugira ngo Vini bikunde agaruka aje mu bihe vyiza, atari wa mumenye urugero rwawe rwasubiye hasi nutongereza urugero uzo kwicara ku gatebe. Oya, si uko. Je ndavuga ati rero uno Alvaro Arbeloa asa nk'umuntu yize Vini. Uno musi urumva ko ashitse mu Real Madrid akavuga ati Vini n'umukinyi mwiza cyane, ntegerezwa kuzomukorera ko nta kizobuza ko atashobora gukina iminota yose ikwiriye niyaba ariko aritwara neza. Ivyo navyo ndabibona nka bimwe mu bintu bifasha yumva ariko aramutegura Vini, kuko Vini niyumva ko umumenyereza bwa mbere na mbere we ubwiwe ku majambo yuko mufitiye icizere, nawe azotegereza kugarukana icizere, azotegereza gukina vya bintu vyiwe. Yasabye abakinyi ati baze baragerageza kumukinisha Vini. Urumva Vini ubwa mbere na mbere yamaze kumva ko. Agaciro kiwe kasubiye kugaruka mu mugwi wa Real Madrid. Iyo amaze kumva ariko agaciro kiwe kasubiye kugaruka mu mugwi wa Real Madrid, nawe nyene ategerezwa gukora vyose vyiza, kwitanga we wese kugira ngo afashe umugwi wa Real Madrid. Ega burya umugabo yamara umugabo, kandi umugabo kugira yitwe umugabo ni uburyo atreatinga urugo rwiwe, canke uburyo afata urugo rwiwe, canke uburyo yitaho urugo rwiwe. Uriko uranyumva? Kumva. Wowe Ridiko ufise urugo rwawe, ntushobora kuza kwitaho urugo rwanje. Robert afise urugo rwiwe, ntashobora kuza kwitaho urugo rwa Ridike, ategereza kwitaho urugo rwiwe. Rero Vinicius muri Real Madrid, nibamwereka ati aha uri muhira, azotegereza gukora agwanira muhira iwabo, ati ndiko nkorera muhira. Ariko niyakora yumva bakora amubwira ati nitukongera amasezerano, urugero rwaguye, rwasubiye inyuma, bisaba ko uduza urugero kugira ngo tukongere amasezerano, bisaba ko uduza urugero kugira ngo tuguhe ico ugomba. Ategereza kubona ati aha hantu burya nta kindi kintu dupfana uretse yuko ni hantu bitaye inyungu zabo gusumba nanje ubwanje inyungu zanje. Rero ngaho akora nk'abantu bafana ibikorwa, business, bari muri business, atabindi bintu vyo kumva ngo hariyo yamara. Uno musi uzuje muri FC Barcelona, umwana atariko arahabwa umwanya, umwana atariko araronka umwanya, urashobora kumubwira ati ingo ndagusinyishe mu mugwi wanje uzoronka umwanya, akakubwira ati oya, simvi Barcelona. Kubera iki? Ukuntu bamufata mu i Barcelona, ukuntu abayeho i Barcelona, bamufata nk'umwana ari muhira. None Gavi aciye mu bibazo vy'imvune kangahe? Agaragaye mu kibuga kangahe? Eske nta migwi yaje kumurondera imwifuza kumutwara? Warigeze wumva atavuga ati ngo ndashaka kuva muri Barcelona? Nubwo hazi ikibazo c'ubukene mu gwa FC Barcelona, Gavi aba mu za mbere bo kugabanya umushahara mu gwa FC Barcelona, kuko arumva ati igikorwa ariko arakora ntagikora kubw'inyungu ziwe gusa, ahubwo ariko akorera umuryango wiwe, ariko akorera imuhira iwiwe, bivanye n'iki? N'ukuntu abanyeho na FC Barcelona n'ukuntu bamufashe. Rero na Vini rero kugira ngo azobe mwiza nk'uko dusanzwe tumuzi, birasaba yuko ubwa mbere na mbere amanze agafatwa, agahabwa agaciro nk'umwana w'imuhira, nk'uko rero novuga ati Alvaro Arbeloa ariko arabikora uno munsi. Ni biri bimwe bimpa icizere canke bitwizeza neza neza ko bizofasha Vinicius Junior gusubira kugaruka ku rugero rwiwe rwiza, nk'uko twabibonye kuri Carlo Ancelotti. Si uko Carlo Ancelotti yari umumenyereza ngo mwiza cyane ngo yamenyereza ngo Vinicius Junior, oya, ahubwo nuko Carlo Ancelotti yize ubwa mbere na mbere uburyo ategerezwa gutegura Vinicius Junior mu buryo bwa psychologiquement. Robert, Alvaro arabivuze neza, amajambo bayumvise ayavuga yitegura n'urukino rwa AS Monaco. Banashaka tuje tuja kuba tunarujako, tuza kuba ruba uno munsi hariya nyene Santiago Bernabeu. Ariko twavuze ibitandukanye, twavuze amajambo atandukanye ku kintu twadoje kuba tunaheza mu mwanya uheze cyo kuvuga c'uko ekipe itwara Madrid ishobora kuba yotwara Champions League, igatwara na La Liga. Ariko twabonye mu majambo akomeye na nabonye banashaka na Kylian Mbappé Rote, nawe yavuze amajambo avuga ku izina rya Vini Junior, avuga ati Vini Junior canke Jude Bellingham si akintu vuba gukomerwa induru, ati ahubwo iyo turi mu bihe bibi canke ekipe itameze neza, komera induru ekipe yo Madrid muri rusange, pana gutora ko izina kanaka. Uno munsi tuduge ku majambo yavuze, akavuga ati Vini Junior n'umukino uvuga yadufashije gutwara ibikombe bitandukanye, harimo bibiri vya Champions League. Ati Vini Junior n'umukinyi adasanzwe muri ekipe ya Real Madrid, ati kandi Bernabeu anamukeneye. Hama agaca avuga ngo azokwama ari mu kibuga. Iki kintu ubwo Vini Junior tuba dusubiye kuba tunamubona agarutse muri vya bihe vyiwe vyiza, nkuko twabonye 2024 yigeza neza agatwara FIFA The Best n'atatwaye Ballon d'Or, ariko yamukino uvuga ngo meze neza. Vini Junior nticoba arico gihe cyo kuba tumwumva ngo agarutse kuri rwa rwego rwiwe rwiza, ko aronse umumereza amuha agaciro, amuha n'umwanya ukwiriye gukinira muri ekipe yitwa Real Madrid? Ubundi ni ibintu bibiri. Icya mbere, umumenyereza arakugira muzima mu gihe yumva ko uri élément ikomeye cyane mu mugwi wiwe. Umumenyereza afite capacité yo kugarura urugo rwawe rwiza mu gihe yaguhaye icyizere. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, wowe ku giti cyawe, sivyo? Wowe ku giti cyawe urinde? Wowe ku giti cyawe uyifata nkande? Wowe ku giti cyawe wifuza kuba nde? Wifuza gushika kuki? Ibyo ni ibintu bibiri bishobora kugarura umukinnyi ku giti ciwe, kugarukana umukinnyi ku rugero rwiza. Reka manje kuri Arbeloa, kuko none ikibazo mbajije menda gihere kunaza kumpereza kuri ubwo buryo bwa kabiri. Kuri Arbeloa, kumva ko Vini ari umukinnyi ugiye kumva ko abwirizwa kuba ari mu kibuga mu gihe ameze neza, na buri mumenyereza abwirizwa kuba yoba abikora mu buryo bumeze uko nyene. Vini amaze kuba ari uwundi mukinyi. Vini amaze kuba agira ava kuri babakinyi birondeza, agira kuri ya standard yo kwitwa umukinyi mwiza isi y'umupira w'amaguru itunze kandi ifise. Rero Arbeloa, ikintu yavuze buri wese yokivuga. Ahubwo mbewe Arbeloa, ufise capacité ingana gute, ufise ubwiza bungana gute kugira ngo uze gufasha Vinicius Junior kugaruka mu bihe vyiwe vyiza? Mbega tactique zawe ziraza kuba zubaka kuri Vini? Tuvyizere uko? Aho ni kabaza. Reka iyo côté tuyiveko, tuje kuri côté y'umugabo bita Vinicius Junior ku giti ciwe. Burya barakubwira ngo nta muntu agukunda kurusha uko wikunda. Ubwa mbere urikunda, hama ubundi akaza agukunda, sivyo? Uko bimeze. Mbega we Vinicius Junior, ubu tuvugana uriko ukora iki kugira ngo ugerageze kuva mu bihe bibi urimwo? Nakubwiye ikintu kimwe: Vini natahure ko kubana na Kylian Mbappe atari ibintu biri simple, siko? Ego. Natahure ko i Madrid hari abasitari benshi kandi bakana muri ekipe imwe. Ibyo avyumve kandi abishyire ku mutima. Abishyire ku muzirikanye. Neza cyane. Vini ariko arivangira asa ahandi. Reka twemere ko Florentino Perez yakoze amakosa, kuko uyu mugabo bagitwara icyo bakwita Champions League 2024, yongeje amasezerano, bumvikanye ko 2026 azokongereza andi masezerano kugira ngo bongere gushika 2030, kuko bafise amasezerano gushika 2027, ahite aba umukinyi ahembwa amafaranga menshi muri ekipe ya Real Madrid, banamugira umuyobozi canke umuyobozi wa projet yande ya Real Madrid. Niko bari bumvikanye na Florentino Perez. Perez akigira muri business, azana ngo bita Kylian Mbappé muri ekipe. Amushikira muri ekipe, ahindura bimwe yemerera Vinicius, ahita bihande Kylian Mbappé, bita biba ikibazo. Vini ahita arononekara mu mutwe, aca n'abamenyereza baje direct bamusanga muri ekipe, bahita nabo bamwerekana nko kumwe umukinyi adakenewe cyane gusumba Kylian Mbappé, bibe na tactique ko barimpoza muri ekipe, siko? Vini bwa mbere natahure: mbega ndi muri ekipe yitwa gute? Ndi muri ekipe galactique yitwa Real de Madrid. Ino ekipe ifise capabilité yo gutunga abasitari batanu muri ekipe, bose bakakina muri mu mugwi umwe, kuko niyo ekipe galactique, siko? Agataro ko ekipe ya Madrid, Vinicius na Mbappe so abasitari beza ku isi y'umupira w'amaguru babanye muri ekipe ya Madrid. Hari abarusha bahabanye hajya hajya Baratwaye n'izo Ballon d'Or. Nyinshi babarusha kandi barabanye muri ekipe. Ibyo Vinicius nabishyire ku muzirikanya, nabitahure kandi abyiyumvishe neza cyane. Ariko nanaguciriyemwo, uca unabandaniza warugeze bona. Robert, ko abantu benshi canke ivyo umuntu ariko arabona bigaragara ko umengo Vini Junior, nivyo, turibuka ko akiza muri ekipe, nako witwa Kylian Mbappé akiri muri ekipe ya Paris Saint-Germain, ya telefone ashaka kwandikira ubutumwa Kylian Mbappé ati: "Ingo muri ekipe yitwa Madrid." Twabonye mu ntango za championnat bakitangura gukinana ko vyagaragara ko umengo Vini Junior ntaritora, mugabo mu nyuma tuza tubona umengo Vini Junior nico gihe cyo gushobora kuba tumubona yamaze gutahura akazi kiwe. Turibuka ko Kylian Mbappé, witwa uno Benzema niwe wabivuze neza ati uwitwa Vini amenye akazi kiwe, Kylian Mbappé amenye akazi kiwe, Jude Bellingham amenye akazi kiwe, Rodrigo amenye akazi kiwe, n'undi amenye akazi kiwe. Urakoze. Ubwo ico kibazo kuri uravuga udugira, ubwo Vini Junior uravye mu nkino ariko arakina, ushobora dugira ubananiza wari ugeze. Ikibazo Vini Junior amaze gutahura vy'uko kuba n'abasitare muri ekipe imwe, kumengo yamaze kuba gitahura. Ni ukuvuga ngo reka tuvuge ngo ariko aragerageza kwitahura, ariko kiri mu bintu vya mbere vyononye Vini mu mutwe, biramudestabiliza, umukinnyi acika nk'aho umengo urugero rwasubiye inyuma, sivyo? Kubera ko ntiyiyumvishije neza ni gute umuperezida twumvikana ikintu agahita agihindura ku kanyuma. Ivyo byaramunonye mu mutwe. Ubwa mbere niyitahura: mbega bindinde, mfise ubushobozi bungana gute? Mbega ekipe nkina yitwa gute? Mbega akazi kanjye gakora mu buryo bwiza? Erega bwana Ridike, barakubwira ngo kora ibikorwa, amajambo yagabanye, mon frère. Ibikorwa vyivugira. Ari hamwe Vini yo performinga neza muri ekipe ya Madrid, ntihazovuga Mbappe gusa muri ekipe, ntihazovuga Mbappe wenyene, kuko uravyumva, hazovugwa ngo hari abakinyi babiri bari muri Real Madrid bahetse ekipe. Ego, Bavuga ati Mbappe, Mbappe Vini azoja Junior. Ego, Mbappe azoja imbere. Ego, Vini ko ni umukinyi ubona ko ari hejuru muri Real Madrid, ariko ubwo bazoguma bavuga ngo Mbappe ariko aba mwiza kubera nde? Kubera Vini Junior. Ariko Vini, ni gute wogwana n'icyo no kwita uburongozi, ukanagwana no kuba ugaragaza kugaruka mu bihe byawe byiza? Birashoboka, biragoye cyane. Nicyo kintu ngo kuri Vini, Arbeloa afise capacité yo kuza kumufasha bigakunda, ariko nawe yitahure: mbega ndinde, nifuza gushika kuki? Mbega je carrière yanje ya football itera ijahe? Mba muri ekipe yitwa gute? Mbega ni ku basare babiri beza isi itunze mu mupira w'amaguru babanye muri équipe ya Madrid. Ivyo ni ibintu byamufasha kuba yumva ko kuba ari ahantu bishobora kumugira umukinnyi mwiza mwiza, kandi akaza kuba aperforminga neza. Erega Mbappe ashaka gusohoka cyangwa Vini ashaka gusohoka muri équipe. Mbega niwasohoka uri mubi mu buryo bwa performance, ni iyihe équipe izo kugura ikomeye? Uzona muri équipe ntoyi, usanga carrière yawe ihereye ngaho. Ariko nuvuga ngo nico ibyo bibazo bigera kuri bibiri, novuga ngo byoshobora gufasha Vini akagaruka mu rugero rwiza. Ubwa mbere n'umunyezi bita Robert, nkuko yabivuze, of course iyo confiance yavuze ko yimuhaye. Ikigize kabiri ni ukwitabara: Vini ndinde? Maze gukora iki? Nifuza gushika kuki? Mba muri équipe yitwa gute? Mbega ubushobozi bwanjye ni gukora gute kugira ngo aba amajambo y'abantu bavuga nze kuba ndabanumya? Ibyo byose ni ibintu bibiri byofasha Vini kongerwa ku rugero rwiza, ko biragaragara ko ubwiwe nawe yivangira kandi bidasanzwe. Nuko izina rya Vini Junior n'uwitwa Alvaro yamaze kuvuga amajambo akomeye, avuga ngo agikwe karamukinisha ukuri kwamye, ata kibazo na kimwe kihari. Ati mu gihe Vini Junior azoba ari mu bihe vyiwe vyiza, nta kizotuma adashobora karamukinisha. Urumva ko witwa Vini Junior asuye kuba aba muri ba kapitene bino équipe, canke yari na kapitene, kuko ndanavyibuka mu minsi iheze witwa Alvaro yanacerewe, amubwira ati wongeye gusa gucererwa, ati ndaguca ibihano canke iki. Aravuga ati pfuma unciye hadabu hako bigenda ukuna kuriya. Ariko wari utwara Alvaro aza kumubwira ijambo rikomera, amubwira ati wewe ahubwo wari ukwiriye ahubwo guca amande abandi bakinyi, kuko nawe uri muri ba kapitene. Akaba izina rya Vini Junior natwe turavuga ko rishobora kuba tunaraba yuko vyoshobora kuba ashobora kuba akagaruka muri performance ziwe nziza niwe ko haje umumereza wiwe mushasha. Imbere yuko tuza kuba turabandaniza mu yandi makuru ariko aravugwa, novuga haba mu matransfer, nabonye bitwa Hans Flick baravuga ibitandukanye, yaba abitwa ba Dro n'abandi n'ahandi hatandukanye. Munyemerere gato tuba dusimbira muri Champions League mugoroba. Nuno munsi ni journée novuga idasanzwe y'umunsi mukuru nako ya Champions League, tuza ko tugaruka ko turabe inkino zitekanijwe, ama tugende kuba turagaruka mu yandi majambo cyangwa mu yandi makuru akaravugwa. Tugende rero muri Champions League. Baragaruka uno munsi nuko saa 11:30 kipe ya Club Brugge yaza kuba ikinwa nino ekipe yitwa Kairat Almaty. Mu gihe cy'isaha 1:45 ekipe yitwa Bodo Glimt yaza gukina nino ekipe yitwa Manchester City. Saa 4 z'ijoro ni Sporting Portugal na Paris Saint-Germain. Igice cy'isaha 4 nyene z'ijoro ekipe yitwa Real Madrid.